Алаас ааттаах дойду сурахтаах дииллэринии хас улуус, нэһилиэк аайы киирии аартыкка, хайа дойдуга кэлбиккин кэрэһэлиир ааркалар бааллара үгүс киһи болҕомтотун тардар. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгэр быйыл сайын бастыҥ бырайыакка күрэх биллэриллэн, кыайыылаах үлэ барылынан саҥа аарка тутулунна. Өрүс хаҥас биэрэгэр аан маҥнайгы үөрэхтээһин барыта манна буолбут. Ол курдук түллүкүлэр, хоролор, боотулуулар өрүс бэтэрээттэ бүтүннүүтэ манна кэлэн үөрэммит. Ол онтун буоларын быһыытынан ити үөһэ үөрэх бэлиэтэ кинигэ турар. Уон онтон культура киинэ улуус киининэн иҥин үлэлии сылдьыбыт нэһилиэк буоларын быһыытынан культура киинэ. Онон ити культурабыт чорооммут оттоку турар. Онтон биһиги нэһилиэк тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгыран олорор нэһилиэк. Онтон быһыытынан тыа хаһаайыстыбата ити хылгы төбөтө көстөн турар. Онтон Далар нэһилиэгин Күлэт учаастагар сэрии саҕана икки холкуос ньиргиччи үлэлээн олорбут. Онон элбэх киһи саа-саадах тутан ийэ дойдутун көмүскүү аттаммыта. Ону кэриэстээн Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан Кыайыыны уһансыбыт хорсун буойуттарга стелла туруордулар. Кэнники көлүөнэ билбэт буоллаҕа дии. Күүлэти кып-кыракый учаастак курдук аныыллар. Уонна бу отто да хаастаах дьоннор билигин кэлиннэр туох да сүрдээҕин соһуйаллар. Бачча элбэх киһи мантан сэриигэ барбыта дуо диэн. Ону холобура бу история буоллаҕа дии. Бу дьон манна сэриигэ баран Аҕа дойдуну көмүскээтэхтэрэ, сорохторо иккилии холкуоһунан манна үлэлээтэхтэрэ. Кэнники көлүөнэҕэ билбэт дьоҥҥо билиһиннэрээрибит специально маннык барытын сэрии сылларын оҕолорун кытта киллэрэн тураммыт оҥоттордубут. Дьоҕус күүлэттэн уоттаах сэриигэ сэттэ уонтан тахса киһи бу миэстэттэн хомуллан сэриигэ аттаммыта. Ол бэлиэтин, мантан сэриигэ барбыттара диэн мэҥэ таас турбута, олохтоохторго үйэ-саас тухары өйдөбүнньүк ытык сир буолар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.